Hello guys, sari kaham jotono no. Hwnkhe ang tabuk thang tongo hospital o. Tamni bagwi thang hwnkhe khwna 15 August. Aboni bagwi flag rok je khainai tei wa rok je khainani bagwi thang tongo. Hwnkhe norok nai tongdi, ang logi norokno phunuknai. So guys, ani channel no subscribe khaijak tongkha khe subscribe khai rwdi, tei bell icon no click khai rwdi, ang jephuru video upload khai abo norok mannai. Support khai di dolo, norokni support nango. Hwnkhe phaidi chwng ta flag theklai rwmani nainai, norok nai tongdi video no paya. Hospital phai sobaikha. Tini hospital. Abo hwnkhe khum bagan. So guys, hwnkhe already hospital o sobaikha. Khe tabuk ayang se tei bagwi rok jai khai tongo. Khe tabuk ang thang tongo o jaga. Tamo saba? 15 August. Eko bo tabuk khwnani bagwi jai khai tonglaio. Rok nukma khna he. Buduk kolokma kheno rikha ekdom. Bisi buduk lok khna? Buduk lok kha. Ei, tam khaino abo. Tamsa boithri twijabo. Ei, Tarjen. Tam boithri twijano abo. Abo hwnkhe chini Tarjen. Bini mung hwnkhe Tarjen. Bo tabuk abo gothe tongo. Norok nukma khna. Abo hwnkhe chini manager. So, hwnkhe tini ni bagwi aswk wng sinai. Hwnkhe khwnao tei norokno ang vlog khe phunuknai flag kwsa phuru. Hwnkhe norok nai tongdi video no. Hwnkhe tini ni bagwi aswk wng sinai. Jotono sari kaham.